Kameruje się. Cześć, tu Sławomir. Cześć, Kajra. A tu Jarosław. Witamy Was serdecznie dzisiaj po królewsku na Śląskiej Karuzeli. Zaczynamy! Drogi kasztelanie, ja się trochę przeniosłem do swojej krainy dzieciństwa, tylko tu już żartów nie ma. A zobacz, Sławomirze, co to jest? Ten jeszcze większy. Zobaczymy, czy ty nie mam aż tym takich dzisiaj kompleksów. będziesz mógł machać. Zawsze może machać. Patrz, co ty widzisz tam na ekranie w swojej dłoni. Tak, aplikacji świat realny tobie świat przesłonił. Jakie imię ma, jaką porą dnia poznasz swoje przeznaczenie. Podnieś głowę, bo może czeka ktoś, kto cię spotkać będzie chciał. Miłość bywa tropikalna i taka się zdarzy teraz nam. Niech gorąca będzie z rana, wieczorem za dnia. Miłość bywa tropikalna i taka się zdarzy teraz nam. Niech gorąca będzie z rana, wieczorem za dnia. Jak mogę sprawić, że pozostaniesz ze mną dłużej? A ja jestem obok, tu nie mam ich danych w wielkiej chmurze. Jakie imię ma, jaką porą dnia poznasz swoje przeznaczenie. Podnieś głowę, bo może czeka ktoś, kto cię spotkać będzie chciał. Miłość bywa tropikalna i taka się zdarzy teraz nam. Niech gorąca będzie z rana, wieczorem za dnia. Miłość bywa tropikalna i taka się zdarzy teraz nam. Niech gorąca będzie z rana, wieczorem za dnia. Bardzo mnie ciekawią te zbroje. Taką tarczę, jeżeli to oglądają moi rodzice, to naprawdę dokładnie taką tarczę miałem w dzieciństwie, tylko plastikową, z tym herbem. Zbroja, kopia zbroi Zawiszy Czarnego, tego sławnego James Bonda, naszego rycerza, który potrafił wywalić z siodła kopią z dębu robioną, a nie taką, jaką walczyli inni europejscy rycerze ze zwykłego świerku czy ze zwykłego jakiegoś innego iglastego drzewa. Był chłop na schwał, no i szpiegował dla wszystkich, dla kogo się dało. Ale przede wszystkim nasz rycerz, Polak. Wzór cnót rycerskich. Ale to musiał faktycznie dźwignąć, bo raz, że taka zbroja, ile ona waży?
No, pełen rynsztunek rycerza średniowiecznego mógł ważyć nawet i 35 kg. 35 kg, do tego wiadomo z Utrzymać mieczem, się tak. A teraz tym uczymy się na siodle, koniu, na prawda? koniu. Tak. I jeszcze z dębu, tak? Tak. Czyli to ile to mogło ważyć? No, ja myślę, że to kilkanaście kilo nawet mogą ważyć. Niesamowite, prawda? Mogu se nosit sa svim što dođe, sunce i kiša i snijeg, sve prođe. Na tebe pomislim i lako je. Vidim kroz oblake, to mogu, ispijam poljubce, slobodu. Druga mi ne treba, ja tajnu znam. Jednom dnevno, bar jednom na dan, poljubi me. Jednom dnevno, bar jednom da znam da imam te. Tuga mi kuca na vrata, al nema me, nisam tu. Čuvaš me srcem od zlata u svome naručju. Mogu se nosit sa svim što dođe, sunce i kiša i snijeg, sve prođe. Na tebe pomislim, ja tajnu znam. Jednom dnevno, bar jednom na dan, poljubi me. Jednom dnevno, bar jednom da znam da imam te. O, tuga mi kuca na vrata, al nema me, nisam tu. Čuvaš me srcem od zlata u svome naručju. Jednom na dan, jednom dnevno, bar jednom da znam. Jednom dnevno. Na zamku gościł również Jan III Sobieski, król Polski, który ciągnąc spod Jasnej Góry do Krakowa, miejsca koncentracji wojsk polskich przed odsieczą wiedeńską, tutaj się właśnie zatrzymał. Zamek był już wtedy zniszczony i tylko król nocował na zamku, natomiast jego orszak musiał nocować w namiotach pod zamkiem, ale to stąd pisał zapewne listy do swojej żony Marysieńki, która wtedy była w Głogówku u rodziny Opersdorfów. I ona bardzo szybko mu napisała: ty tam ciągnij szybko pod ten Wiedeń, tam ciebie oczekują, a nie oglądaj się za tymi pięknymi białogłowami jurajskimi, które wtedy jeszcze przez bramę przechodziły. Jeszcze wtedy przychodzi. Nie wiadomo, dlaczego potem przystały.
razem ty i ja. Już idziemy drogą naszą przez wiele lat. Razem ty i ja. Już idziemy drogą naszą wspólnie przez ten świat. Razem ty i ja. Miłość niechaj trwa. Niech nie gaśnie to uczucie nigdy w nas. Miłość połączyła nas i jest z nami w każdy czas. Z nią przetrwamy, z nią przetrwamy. Ona siłę daje nam, gdy zwątpienie dosięga nas. Z nią przetrwamy, z nią przetrwamy każdy czas. Daje w kość, to ja wiem, że jesteś ze mną i że kochasz wciąż. Wtedy, gdy jest źle, słyszę słowa pełne wiary. Nie poddawaj się, z tobą pragnę być. Bez ciebie trudno żyć. Niech nie gaśnie to uczucie nigdy w nas. Miłość połączyła nas i jest z nami w każdy czas. Z nią przetrwamy, z nią przetrwamy. Ona siłę daje nam, gdy zwątpienie dosięga nas. Z nią przetrwamy, z nią przetrwamy każdy czas. Z nią przetrwamy każdy czas. Pióra oryginalne. Tak, i to jest ta zbroja słynnej polskiej husarii. Takiej wizytówki wtedy, jak Jan III Sobieski ciągnął pod Wiedeń, bo to właśnie ten pióropusz, powiewając na wietrze, robił hałas i nie bardzo wiadomo było, czy galopuje 100, czy 1000, czy 10 tysięcy rycerzy. Ciekawe, kto to wymyślił w ogóle. I to miało również drugą funkcję, a mianowicie nie można było wtedy jeźdźca z konia lassem, czy takim, prawda, rzemieniem ściągnąć, bo Turcy czy Tatarzy, z którymi wtedy właśnie walczono, bardzo często używali właśnie do zwalania z konia rycerzy takich metod. I widać, że ta zbroja turecka, a ta polska, no bez porównania. No ale to co, wygrać. im było gorąco po prostu, że byli w ażurowo? Nie, to jest po prostu... Kabaretki takie. Kabaretki. Ale to też jest- swoje waży, matko boska. To jest po prostu kolczuga, która chroniła przed strzałami, przed uderzeniem miecza. Spacer brzegiem morza o zachodzie dnia. Chłopak i dziewczyna płoną
serca dba. Serce moje to uczucie zna. Kiedy pokochałam ten jedyny raz, serce moje to uczucie zna. Kiedy pokochałam ten jedyny raz. Miłość to nie zabawa, miłość to wielka sprawa. Raz do nieba nas unosi, a raz ostro spadamy w dół. Ta prawdziwa nie odejdzie, jest cierpliwa, czekać będzie. Zawsze wierna i oddana, dla niej serce gorące mam. Siebie tak patrzeni, piękna miłość ta jest jak zapach wiosny, czysta jest jak łza. Serce moje to uczucie zna. Kiedy pokochałam ten jedyny raz, serce moje to uczucie zna. Kiedy pokochałam ten jedyny raz. Miłość to nie zabawa, miłość to wielka sprawa. Raz do nieba nas unosi, a raz ostro spadamy w dół. Ta prawdziwa nie odejdzie, jest cierpliwa, czekać będzie. Zawsze wierna i oddana, dla niej serce gorące mam. Zawsze wierna i oddana, dla niej serce gorące mam. Koncerty Teresy Werner. 4 października Koło, Miejski Dom Kultury. 5 października Łódź, Sala Widowiskowa Politechniki Łódzkiej. 6 października Sieradz, Sieradzkie Centrum Kultury. 10 października Ostrów Wielkopolski, Kino Komeda. 11 października Leszno, Miejski Ośrodek Kultury. 12 października Grudziądz, Centrum Kultury Teatr. 13 października Inowrocław, Kujawskie Centrum Kultury. Kaplica Zamkowa. Sławomir, coś co uwielbiasz, proszę. Oj, pięknie. Kaplica zamkowa zamku Bobolice pierwotnie miała być nie rewitalizowana, ale dzięki arcybiskupowi metropolicie częstochowskiemu, który podarował nam obraz Matki Boskiej Zamkowej właśnie na zamek, konserwator zabytków zmienił swoje zdanie i pozwolił na rekonstrukcję. Czyli, że najpierw musiał być obraz, żeby mógł stwierdzić, żeby... Tak. Okej, to robię. I druga ciekawostka związana z tą kaplicą to jest kaplica królewska. Wszystkie kaplice królewskie podlegały jurysdykcji biskupa krakowskiego, a więc pewnie i dzisiaj. A to wszystko, co tutaj widzimy, te malowidła, jak przystało na królewską kaplicę, malował sam król. Naprawdę? Oczywiście.
chociaż masz, to chciałbyś więcej. Nie wiem, czy cenisz to, co masz. Ciesz się każdym dniem, jak w tej piosence. Kochaj cały świat, bo życie piękne jest. Kochaj cały świat i powtarzaj, jest pięknie. Jesteś dzisiaj tu i raduje się serce. Przecież wszystko masz, czego możesz chcieć więcej. Miłość innym daj, szczęście znajdzie cię. Los ci dał dwie zdrowe ręce, po to, by godziwie zacząć żyć. Żyj dla innych snów i dziel się sercem. Powtórz jeszcze raz, że życie piękne jest. Kochaj cały świat i powtarzaj, jest pięknie. Jesteś dzisiaj tu i raduje się serce. Przecież wszystko masz, czego możesz chcieć więcej. Miłość innym daj, szczęście znajdzie cię. Kochaj cały świat i powtarzaj, jest pięknie. Miłość innym daj, szczęście znajdzie cię. Kochaj cały świat i powtarzaj, jest pięknie. Jesteś dzisiaj tu i raduje się serce. Przecież wszystko masz, czego możesz chcieć więcej. Miłość innym daj, szczęście znajdzie cię. Miłość innym daj, szczęście znajdzie cię. Teresa, ty działasz na wszystkie zmysły swoich fanów, a teraz doszedł do tego zapach, nuta miłości od Teresy Werner. Możecie poczuć to, co ja teraz. Kameruje się. Cześć, tu Sławomir. Cześć, tu Kajra. A dzisiaj Śląska Karuzela gości na zamku Bobolice. Będą ciekawostki. Będzie naprawdę super. Ja poczułam się jak królewna. Co przedstawiałem te freski? Po prawej stronie mamy świętego Huberta, patrona myśliwych i rycerzy, a po lewej stronie świętego Jerzego, również patrona rycerzy. Który gładzi I to smoka. oni są patronami również tej kaplicy, rycerstwa, dlatego też nie przez przypadek się tutaj znajdują. Czy była tutaj odprawiana msza? Tak. Tak? Były msze, były śluby.
były chrzciny. Naprawdę. Ale to jest w ogóle piękne miejsce, kochani. Jak ktoś chce ślub, kapitalne wesele, no to naprawdę jest to niezwykłe miejsce i chyba przygoda życia niezapomniana już do końca. Świetne, świetne miejsce. Przyszłaś kiedyś do mnie z deszczem, z kroplami na rzęsach. Czas zatrzymał się. Miłość, nie wiedziałem wtedy jeszcze, że w twych oczach mieszka niebo, które zgubi mnie. Niepotrzebny już listonosz, posłaniec miłości. Listów żadnych już nie nosi, bo nie pisze nikt. Czarny telefon stoi zimny i obcy. Też już nie chcę wcale słuchać moich skarg i truźb. Nie wiem, co się dziś zdarzyło, gdzie podziała się ta miłość, co wiek miała trwać. Obok jakaś obca jest dziewczyna. Czas chce ruszyć znów do przodu, cień nadziei dać. Niepotrzebny już listonosz, posłaniec miłości. Listów żadnych już nie nosi, bo nie pisze nikt. Czarny telefon stoi zimny i obcy. Też już nie chcę wcale słuchać moich skarg i truźb. Niepotrzebny już listonosz, posłaniec miłości. Listów żadnych już nie nosi, bo nie pisze nikt. Czarny telefon stoi zimny i obcy. Też już nie chcę wcale słuchać moich skarg i truźb. Jakie są plusy posiadania zamku? No co prawda prawo pierwszej nocy już chyba nie działa. Z jurysdykcją też jest pewien kłopot. W lochach zamykać nie można. Oficjalnie. Ogrzewanie kosztuje majątek. Gdyby tak zbilansować plusy i minusy, to nie mam powodu nie narzekać. To ja nie wiem, czy te plusy dodatnie i te plusy ujemne zrównoważyłyby się. Ale ja jestem szczęśliwy, dlatego że to jest moja pasja i całe życie wiedziałem, że aby być szczęśliwym, to trzeba kochać to, co się robi. I ja po prostu
robię to, co kocham. Podaruję Ci swą miłość, która pachnie dzikim bzem. Podaruję Ci swą miłość, jeśli zechcesz mnie. Podaruję Ci swą miłość, by pod rękę razem iść. Gdy nad nami błyszczą gwiazdy lub gdy ranne wstają mgły. Dobrze razem z Tobą być, czuć, że jesteś blisko mnie. Dobrze razem z Tobą być, trzymać w moich dłonie Twe. Dobrze razem z Tobą być, widzieć jak uśmiechasz się. Dobrze razem z Tobą być, wiedzieć, że Ty kochasz mnie. Podaruję Ci poranki, zapachamy skoro świt. Podaruję swe marzenia, których jesteś Ty. Podaruję dni, co przyjdą, wszystkie słowa, jakie znam. Podaruję sny i noce, gdy po niebie chmury mkną. Dobrze razem z Tobą być, czuć, że jesteś blisko mnie. Dobrze razem z Tobą być, trzymać w moich dłonie Twe. Dobrze razem z Tobą być, widzieć jak uśmiechasz się. Dobrze razem z Tobą być, wiedzieć, że Ty kochasz mnie. Dobrze razem z Tobą być, widzieć jak uśmiechasz się. Dobrze razem z Tobą być, wiedzieć, że Ty kochasz mnie. Dobrze razem z Tobą być, wiedzieć, że Ty kochasz mnie. Panie kasztelanie, czuje pan? No. Czuć pieniądz, tak? No właśnie, właśnie. No, dla każdego coś ciekawego by się pewnie tutaj znalazło. I donatywy złote, gdańskie, i talary polskie, i talary szerokie. I mamy złoto, srebro. A jako ciekawostkę mogę tylko powiedzieć, bo każdy pyta, ile kosztował ten zamek. No więc to jest bardzo proste, mogę to oczywiście powiedzieć, każdy sobie może policzyć. On kosztował tylko 25 000 grzywien srebra. I prawda, to można sobie po przeliczyć i każdy będzie wiedział bez żadnego kłopotu. Niektóre z tych, prawda, skarbów, które tutaj są, w znacznie większej ilości leżą jeszcze w tych lochach, które łączą zamek Bobolice z Zamkiem Mirów. No i tak od czasu do czasu zastanawiamy się, wyciągnąć, nie wyciągnąć, żeby kolejne zamki jurajskie rewitalizować. Na razie jeszcze myślimy. Myślicie? No tak sobie schowane, czekają na spokojnie.
znów lewą nogą wkurzacie cały świat. Jeszcze tyle spraw przed tobą, a jednak sił już brak. Wszystko idzie bardzo powoli, a czas tak szybko mknie. Już cię cała głowa boli, nic nie udaje się. Chciałbyś uciec, lecz nie ma sensu, bo jesteś już na dnie. Masz poczucie, że stoisz w miejscu, lecz nie przejmuj się. Głowa do góry, ty się z tego śmiej. Wiatr przegna chmury, przyjdzie nowy dzień. Przebiegł drogę, to przecież wróży źle. Znów ci ktoś podstawił nogę, nikt nie oszczędza cię. Czasem myślisz, że już wystarczy, że więcej nie masz sił. Jak zagrają ciągle, tańczysz, może już koniec z tym. Świat oszalał, to jego sprawa, gdy otrzy z oczu łzę. Życie przecież to też zabawa, więc nie przejmuj się. Głowa do góry, ty się z tego śmiej. Wiatr przegna chmury, przyjdzie nowy dzień. Z oczu łzę. Życie przecież to też zabawa, więc nie przejmuj się. Głowa do góry, ty się z tego śmiej. Wiatr przegna chmury, przyjdzie nowy dzień. Koncerty Teresy Werner. 4 października Koło. Miejski Dom Kultury. 5 października Łódź. Sala widowiskowa Politechniki Łódzkiej. 6 października Sieradz. Sieradzkie Centrum Kultury. 10 października Ostrów Wielkopolski. Kino Komeda. 11 października Leszno. Miejski Ośrodek Kultury. 12 października Grudziądz. Centrum Kultury Teatr. 13 października Inowrocław. Kujawskie Centrum Kultury. Z takimi magicznymi miejscami zawsze związane są legendy. O, oczywiście. I zamek Bobolice ma swoją legendę, pewnie tą najbardziej ciekawą. To jest legenda o dwóch braciach, o Miru i o Bobolu. Mir i Bobol, dwaj bracia, jeden z nich był właścicielem zamku Bobolice, drugi zamku Mirów. I tenże Bobol, wracając kiedyś z wyprawy wojennej, przywiózł sobie piękną białą głowę, w której zakochał się oczywiście Mir.
Młodzi spotykali się potajemnie oczywiście w tunelu, który łączy te dwa zamki, aż pewnego razu Bobol złapał ich tam w niedwuznacznej sytuacji. Zasztyletował swojego brata, przebijając mu serce, a tą jego brankę zamurował żywcem w tunelu łączącym obydwa zamki. I od tego czasu duch Białej Damy zawsze chodzi po murach zamku Bobolice i straszy turystów, zawsze w czwartek po 21. Gdy miłość odnajduje swoje serce i zamieszka w najgorętszym miejscu jego, oczy błyszczą jak brylanty najpiękniejsze, usta pragną pocałunku gorącego. Całuj, całuj mocno, całuj, całuj słodko, bo całować bardzo chcesz. Całuj mnie od nowa, nie tak ważne słowa, całus taki miły jest. Całuj, całuj mocno, całuj, całuj słodko, bo całować bardzo chcesz. Całuj mnie od nowa, nie tak ważne słowa, całus taki miły jest. Za oknami chłodna noc próbuje zasnąć, ja w płomieniach namiętności się ogrzewam. W twych ramionach żadna iskra nie chce zgasnąć. Gdy całujesz, to unoszę się do nieba. Całuj, całuj mocno, całuj, całuj słodko, bo całować bardzo chcesz. Całuj mnie od nowa, nie tak ważne słowa, całus taki miły jest. Całuj, całuj mocno, całuj, całuj słodko, bo całować bardzo chcesz. Całuj mnie od nowa, nie tak ważne słowa, całus taki miły jest. Zapach kwiatów blaskiem oczu rozkwitamy, promień słońca w szczere złoto nas ubiera. Pije nektar pocałunków uzbierany, całuj jeszcze, niechaj mocy swej nabiera. Całuj, całuj mocno, całuj, całuj słodko, bo całować bardzo chcesz. Całuj mnie od nowa, nie tak ważne słowa, całus taki miły jest. Całuj, całuj mocno, całuj, całuj słodko, bo całować bardzo chcesz. Całuj mnie od nowa, nie tak ważne słowa, całus taki miły jest. Całuj, całuj mocno, całuj, całuj słodko, bo całować bardzo chcesz. Całuj mnie od nowa, nie tak ważne słowa, całus taki miły jest. Teresa, ty działasz na wszystkie zmysły swoich fanów, a teraz doszedł do tego zapach, nuta miłości od Teresy Werner. Możecie poczuć to, co ja teraz. Drogi kasztelanie, nasz program dobiega końca i mam takie pytanie, czy po takim ciężkim dniu pracy zdarza ci się wypić piwo schłodzone w zamkowej piwnicy? Oj, nie lubię piwa. Aha. To proszę, zadaj teraz takie pytanie mnie. Sławomirze, czy lubisz piwo?